Sadag. Napalabas, iti panagsarita da Doña Caridad ken Misty. Saanen analapdan ti Doña ti Bagina, ket imbaga na iti balasang nga agayat ni Albert ken ni Laika. Naglalaok nga rod tirik na ni Misty, ket di na amo noan niya ti rumbeng nga aramiden na. Nagpakada adagos daytoy, ket nagdiretso iti may sa abar, tapno ijay nga iliwliwag na tirik nana. Iti sabali abangir, nagdanag ni Don Fausto, apaman anaamuan na tinapasamak iti ipapan ni Misty, iti balay ni Don Amado. Inawagan na nga rod adagos ni Dan, ket binilin na anaimbag daytoy. Nagtungpalmat ni Dan iti bilin ti Don. Itagagayem, denggen nyo tituloy, tinubela tayo anapaulwan. Sadag! Mismo ani Tita Caridad tinangibaga kanyak. Isumat lagayam nga agpagunggan ni Tita Caridad. Isumat lagayam akanayon nga agpungtot. Takas jay matgayam ti mapaspasamak. Kastagayam? Nagawan kit din nga utak ni Albert. Asawaan na day jay alay ka. Ha, anya langan ti bagadag iti makamamukan kwa na. Ibagadan ton nga awan ti delikadesa na ta inasawa na ti babaw nanda. Misty? Kaday ti jak maaklon. Jak maaklon nga ti wanak lang ti may sa babaw nan. Anya nga rod ti planom ita? Napanunot ko matkat din. No anya ti kasayaatan nga aramidak. Kat amok asika lang ti makatulong kanyak dan awanan ti sabalipay. Ha? Anya ti kayat mo asawan? Adda ipaaramid ko kanka. Kat sapay lako ma, tadinak paayan. Anya dayta, Misty? Kayat ko, ipapatay mo day jay alay ka. Anya? Inkarim kanyak nga aramidam amin nga ibilin ko. Amin akayat ko. Itangarod nga ipanaknak mo kanyak. At talaga ang kabailam nga aramidan ti amin akayat ko. Sakbay nga umanugotak iti kayat mo, Misty. Adapay kayat ko asaludsodan ken ka. Anya dayta. Ipapaaramid mo ka di dayta? Gaputa ay ayatempay laeng ni Albert? Ket kayat mo asika ti ayaten na? Wenno, kayat mo laeng amapukaw ni Laika. Gaputa di mo laeng maklon nga inatiw na ka iti panagayat ni Albert. No aklonam kanyak itangay ayatempay laeng ni Albert. Ket saan apanangibales laeng ti kayat mo ang mapasamak? Ura mismo, tungpalag ti kayat mo. Ngem no kayat mo laeng abalsan ni Albert, isu akayat mo nga ipapatay ni Laika. Lading itak, jak agtungpal iti kayat mo ang mapasamak. Dagiti awanan bain akabalay ko. Nang rona dagiti agamak. Talagan sa nga awan ti epekto ti oray anya nga aramidak. Impakitak pa'y itayan kan ni Amado, akampay idi kat marigatanak nga umangas. Ngam kas laawan anyaman na kan kuana. Kat ni Albert, imposible adi na pa'y laam mo ti panagpamarang ko at yak makaangas.
Rumbag ko maakinasarita na kunti anak ko. Sigud mat ano maamuan na adyak makaangas. Adda-adagos iti abay ko ti anak ko. Ngam apay itangay. Adinak man la umay damagan, numayat matla ang tiriknak. Talaga nga inagawanday jay alay ka ti atensyon ni Albert. Ti awanan pain ababaunan na. Isugayam ti mangisang bay iti riribok iti pamilyami. Ngamjak itulok dayta. Nasken ang makapanunutak iti pamuspusan. Tapno mapunas tirik na ti anak ko kan kuana. Siya kung ti mangibagbagakan ka, Albert. Agpampamarang lang dya inam. Tano talaga ama di tirik na imanugot ko man nga ipantawi dya ospital. Papa, Sigud nga min ano kagura na, kat ibaga na ama di tirik na. Adda ka adagos iti sibay na, saan ka di? Andi nga madagos, kat kagura nagtumaten. Kas day lakit iti tinamnamaan na ita. Ngam di mo matkayat ti mapanitayan na. Jack man mo papa. Ngamkas lang amin napukaw anamin pinsan ti panagtalik ko ni mama. Gapo katagiti nakita ka nagalas nga aramid na. Maawatan ka anak ko. Ngam ipalagip kumet. Inamlat taday jay, kat rumbang araamam. Papa, Uray siguro ison ti kadaksan iti ugali. Isulat tatinam. Di mo kumaliplipatan dayta. Pangaasim, Albert. Sa dino nga roden ti ayan nyo, Dan. Napilit ko man lang apimanaw ijay bar ni Misty, sir. Ada kami ita dito'y dagos ko. Kung kumbinsirak nga gawid din dita. Imbagak kinkwa na madanagan kayo. Ngam di namit kayo ti agawid. Sige lang. Pagtali na edampay dita. Barang no makaamiris mo't laang no mausawan. Sir, Bantayam ni Misty. Di mo kumabaybayan, Dan. matungpal, sir. Di ka agdanag. Amo ka natalgad ni Misty no si katikadwana. Iso pangaasim ko ma. Taas si kaswam ti anak ko. Mabalin ka di. Mabalin, sir. Hapay ki din na saan. Di ka agdanag. Siya kung ti makaamo ka ni Ma'am Misty. Pag inanagpay, kitapaman ang mausawan, ikagumaak nga luko yan, tapno agawidan. Itulod ko, no kasapulan. Agyaman Dan. Talaga ang mapagtalkan ka. Apay akas jay timbagam ken ni Papa, Dan. Di na ko makagura, Misty. Ngam kasapulan ang mapamatik ni Sir Fausto, nga okay kalaan. Tano saan? Ang mga ano niya teramiden na. Amumutin ni Papam, saan ka di? Kasano no kala at amakibiyang? Kit amun na, no anya dagiti kayat mo nga aramiden. Kayat mo nga rod amaamuan na ti planom kanilay ka? Panunutem ana imbag dayta, Misty. Sana, jak kayat. Umitlagayam. Iso nga agtalag ka kanyak, Misty. Kinapuno na, siyak ti delikado ita. Tanong maamuan ni Papam nga inalilaw ko. Saan laang ati panagtalag na kanyak ti mapukaw? Sigurado nga ultimo ti trabaho. Mapukaw kumutan. Di ka agdanag. Siyak ti makaamo kan kadan. Di ko manugot ang mapukaw mo ti trabaho. Siyak ti makalaban ni Papa. No aramidan nakit din ti kasta. Saan akasarsarita ni Senyora Caridad dagiti agamana, Nana Simang? Pamanagnak akagura na ida balasang ko. Apay anas kan aguraan na ida. Laika, sabali ti ugali ni Senyora.
Ammom dayta. Kabailan na adi ikas kaso ti uray asino. Karamanen dagiti agama ada Senyor Amado kan Albert. Nana, No kabailan na nga aramidan ti kasjay kadagiti mismo nga agamana. Kadatan tulangatan. Isu nga rod akasayaatan no saan talatan nga agtagtagari. Nangrunakan ka. Ngamin, si kalakit diti pabpabasulen na itikas jay a mapaspasamak ita. anya? Masiguradok dayta balasang ko. Isu asaan arumba nga makaaramid ka iti uray basit laeng abidtot. Itikas ta, awan panggapwan na amang pasakit kan ka. Nakaturogan ni Misty. Naiturog ng tinalaos asakit tinakam na. Sakit na ginumpay. Iso aday ta. Narnakanan. Nakapimpintas talaga ni Misty. Maagla ang tilalaki asaan ang maawis iti kinapintas na. Maag ni Albert, kunak ko ma. Ngamno kinapintas la ang ti pagsasaritaan. Saan nga agpaato nilay kakan ni Misty? Iso ang maawatak no apay anat nagtirik na tigayam ko. Iti babaw nenda. Sa bagay, idi pa lang. Nadlaw kunti sa baling atensyon nga impaay ni Albert kinilay ka. Kabisadok tigayam ko. Kit amok adumtang tikastoy agundaway. Nagdua-duak lang idi. Tati amok, kit saan akabailan asupringan ni Albert dagiti dadakkel na. Nangro na ti inana. Ngem ita, prontalanan ti panang sukir na ken ni Doña Caridad. Ket dayta ti makagapo, no apay anariribok ita ti pamilyada. Apay adi ka ng rabi, Caridad. Dimat, imbagak, ama didiriknak. Apay nga minadi mo kaya ti paipan ni ospital. Tapno mataming da ka kuma. Si kamot lang timang parparigat iti bagim, Caridad. No di mo kaya ta may sagmak ka, umanugot ka nga rod iti bagbagakken ka. Saanon na masapol? Uray baybay anda ko, no? Total, awan mo't lang ti serbik kada kayo, nga akama. Saan nga agpay suday ta, Caridad? Apay kit din nga ibagam nga awan ti serbim. No talagang adda serbik. Apay asanda kakayat adengkan. Apay nga ipaturayo latan ti kayat yung nga agama. Nang ronakan ka. Apay adi mo ngaron di anak mo. Sublianta ka di manendeta asaritaan. Kapotarumbang lang asublianta, amado. Adala man ti rabi. Kasayatan maturugtan. Aginanatan, Caridad. Laika, nagsapakan anagriing. Sapay di nakriniing. Nakitak namin anarnakan kayo pailaang itay, nana si Mang. Iso asaan kayon asininga? Sika talaga. Kasanon no nasapamot anagriing ni Senyora. Kinapudno na. Jak nakaturog iti nasimbang, tapang panunutot ti kasasaad na. Anya? Kasanon no kimaro ti kasasaad na. Ay unay kan aya. Apay anasken amariribukan kapay gapuken kuana. Amutan ni Senyora Caridad, nana. Uray no nauyong kadata. Obligasyon talata mo ti agdanag para iti kasasaad na. Talaga sa bali ka, Laika. Kat day tati dayawakan ka. Ngamin, saan ka nga agimula iti sakit tinakam? Nga uray no kurang nalaangan apatayan da ka.
Gapo itinalaos a panangidadanes naken ka. Diyak lakit di agbidot. Adaak dito'y dagos ni Dan. Dito'y gaya man tinagturugak. Diyak man... Nakapadyama ak matan. Di awanan ba inadan? Apay asino katanak? Payman. Good morning, Misty. Apagiso. Nakariing kagaya man. Nangiga kon iti kanam. Breakfast in bed. Dan, sikatin ang sukat kanya ka. Pasensyakan, Misty. Di ka kumasukatan iti padyama. Ngam amok adi ka makaturog iti komportable. No tilatan badom ti pagturog mo. Iso asinukatan kan. Ngam di kagdanag. Awan ti madi nga inaramid ko ken ka. Saan ka akabailan abastosen? Jakla kayat asaan ka akomportable. Dan, No plano ka apagaramidan iti dakas. Nalaka kumalaang nga ipatungpal ko. Gapo tanarnekan kan idirabii. Saan ka di? Iso apa nga asim ko ma. Tadi nakapungtot. Awan ti madi nga intensyon ko. Jakla kayat asaan ka akomportable iti pannaturog mo. Saglatan ti mangyag iti pagarmosaran ni Caridad, Simang. Amang ano niya pa iti aramidan na ka, no si katimapan iti saledme. Senyor, ayos ka dilaeng ni Senyora Caridad. Simang, Di mo't kunayo asana makaangas idirabi. pinalpaliw ko nga rod. Katagyaman na kiti Diyos, tasan mo't akimaro ti kasasaad na. Kasta ka di, Senyor? Wan Simang. Dayta ka di ti pagarmosaran na. Uwan, Senyor. Insagana kon. Alangarod, siya kun ti mangipani jay saledme. Hinarigaten. Ang mga nuan niya manin ti aramiden na, numay sa kada kayo kinilay ka, ti makita na. Kumusta ka, iha? okay lang, Papa. Iha, inyawag kanyak ni Amado ti amin. Nagdanagakan ka, idinaggapo ka, iji balay da, idi kalman. Papa, Kaya't kung ay bagam kanyak, nuan niya ti marikrignam. Kaya nuan niya ti planom. hindi ka madanagan, Papa. Awan ti madi ang mapaspasama kanya. Pasensya ka lang na, ta sa anak-anak kaawid idirabi. Mawatak, iha. Inyawag kanyak ni Dan ti amin. Naibaglangan tada ni Dan akanayon ang mga asikasukan ka. Papa, diyak ko makayat na pagsaritaan ti may papan itinapasamak idi kalman. Nagawid ak, tapno makapagsagana ak. Nas ka na sumrakak matlaang iji opisina. Iha, saan ka mat nga obligado amapan iji opisina? Dumaditirik nam. Papa, okay aklaan. Di nakapagdanagan. Awan ti madi ama paspasama kanyak kunak manan. Lumabalin ko manana, asikasok ni Senyora. Saan ngamin arumrumor iti siledda? Halay ka, anya ka kadi. Ammom ka din no anya ti ibagbagam. Nana, Di mo ko maisagmak ti bagim. Ammom no anya ti posible ang mapasamak no makita na ka ni Senyora. Iso asaan ko maatila pampanunutem. Di ka agaramid iti panggapwan na amang dusaken ka kunak langarudan. Iso asaan ko maatila mapampanunot mo nga aramhidan. Adda akon dito'y batong pili, ti balay da Albert. Sigurado ang maklaad, no apay ang nagsapak nga da dito'y.
ngam awanan ti bibiyang ko. Jak makaid na, aging gaadyak makasarita day chay alay ka. Jak met kayat asyakit din ti maagrabyado. Iso nga ingka gumaak ti imay ditoy. Tasangwak manday chay alay ka. Nasken a makapagsarita kami. Anya ti mapasamak no agsarita da Laika ken Misty. Gagayem, ti uliwayan adinggen, ti tuloy, ti nobela tayo anapaulwan. Sadag. Sadag. Napalabas, nalaos ti sakit tinakam ni Misty, idi naamuan na nga agayat ni Albert ken ni Laika. Nagbartak daytoy, ket iti panagsarita da kanidan. Kinid daw na iti lalaki, ano mabalin, matay kuman ni Laika. Iti sabali a bangir, pinalpaliiw ni Don Amado ti kasasaad ni Doña Caridad, ngem awan ti madi anadlaw na. Iso anakarkaron anapasinggadan ti atap na ngagpampamaranglaeng ti Doña. Kabayatan na, may sa abanag ti inkadeng ni Misty. Itagagayem, denggen nyo ti tuloy, ti nobela tayo anapaulwan. Sadag! Adda akong dito'y batog tigi ti balay ta Albert. Sigurado ang maklaat na no apay ang nagsapa ak ngadda dito'y. Ngam awanan ti bibiyang ko. Diyak makaid na. Aging gaadyak makasarita day chay alay ka. Diyak met kayat asyakit din ti maagrabyado. Iso nga ingka gumaak ti imay ditoy. Tasangwak man day chay alay ka. Nasken a makapagsarita kami. Diyak itulok asyakit din ti agbalin akas lamaag no may papanan iti daytoy abanag. Aday tan ti doorbell. Agdoorbell akon tapno adda mangilukat itigi. Ni Senyorita Misty ti simmangpet. Iso adito'y kalaeng Laika. Nana, Ammummet nga idimay idikalman. Sabali ti jar na apimanaw. Apa man na nakapagsarita daken ni Senyora. wan nga rod. Madlaw nga dati saan na naguston idi kalman. Naku namon. Ay, anya nga tamanen ay ti gagara na ita. Nana, Makapadanag daytoy ang mapaspasamak balasang ko. Iso asaan arumbang nga agmarang mangkakit din. Kat kasayaatan no kanayon nga dakalaang itisibay ko. Iti kasta, masiguradok nga awan ti dakas ang mapasama. Nakapasar ka manen, iha. Tito Amado, adda ka din ni Tita Caridad? At dadya sa ledmi, maditirik na na. Kaya't mo ka ditay nakayaban, nga uray maditirik na na? Kuha, Tito, saan langan? Pasensya ka langan, Misty. Amangan nga minukumaro tirik-rik na no ipilit na ti makisaritakan ka. Okay lang, Tito. Agpakadak nga rudan, Tito Amado. Baliwak to langan ti umay. Sige, mapanakon. Diyak makaid na. Kaslakar-karwa nagdanagak. Gapo iti kinasaya at ngay pakpakita ita ni Misty. Nairuwa makanod dasan na kayat ni Misty. Ket ipakita na latan ti aramid na. Ngamita, kaslawan na niya man tinapasamak
ije balay da Panyero Amado iti kalman. Imposible matadinan kayat ni Albert. Iso abali wala tinaamuan na nga agayat ni Albert kanilay ka. Jackpot yun daytan. Ang mga noadakit di mo't sa bali a plano na. Kat dayta tinasken amaamuak. Tapno masakbayak ti amin. Ang mga ngamin no nilay ka ti agbanag adakas iti anyaman a plano ni Misty. Sa bali ti agparparik na kanya. Iso kasayaatan no awagak ni Panyero Amado. Ket ibagakkan ko na ti atap ko a posible a plan-planwan ni Misty. Papa, anya ti naramid dito ni Misty. Ni mamam ko matigagara na. Ngem madi matirik na ni mamam. Kinapudno na. At dala ang ijay sa ledmi. Mabalin ko kada kasarita ni mama. Apay kit dinasaan, iho. Ngem mamukunuan niya ti baganakan ka. Sigurado nga ibaganakan ka at di nakayat nilay ka nga armam. Papa, Amang ano nakarkaro nga agsubang kayo. dahil tamat nga rin pang panunutek. Ngamjak nga balin abaybayan latan ni mama. Ang mga nanyapay ti mapasamakan ko na. Di kagdanag, iho. Tajak baybayan ni mamam. Kat siya kung ti mangibagbagakan ka. Kabisado ko ni mamam. Agpampamarang laang dayjay. Tingamin kayat na, kat iso ti matulok. Iso nga aramatan na payan ti salunat na, tapno matungpal laeng ti kayat na. Napudot ti ulo ma. Apay ka di, Misty. Nagsubang kayo ka di kan ni Sir Fausto? Saan? Kinapudno na. Tinungpal ko ti amin abalakad mo. Nasaya ti panakilangan ko kini papa. Apay nga rod akas ti jar mo ita? Agpupudotak tadyak nakasarita ni Tita Caridad. Ha? Nagkapuak ijay balay da Tita Caridad. Ngamjak nakasarita. Anya? Apay? Anya ti naramid mo ijay? Kaya't ko kumaaran taon nilay ka. Iso na lang ang tadyak nakita. Impambar ko kini Tito Amado ani Tita Caridad tigagarak. Nga masakit ka no, iso adyak nakasao. Anya? Day tatag pa iso. Iso ang masurunak. Relax laang, Misty. Tano agpailuyos ka iti pungtot mo. Uray po utam ti bagakin ka. Nakarkaro asaan ka ama kapagpanunot iti kasayaatan nga aramidam. Binilin ko nilay ka itay, senyor. Amkak ngamin nga amangan niya ti mapasama. Simang, Am mo kon ni Senyorita Misty. Amok no anya ti kabailan ng aramidan. Amok no anya ti kapasidad na. Ay, narigatan. Ang mga no kalat kit di manen nga garamid iti saan anasayaat kontra kanilay ka. amo ka saan na amaramid ti anyaman na plano na. Ngamin, adda dito'y balay. Ha? Kan maysa, adda ni Albert dito ay. Dinalakit dito lok ang makaaramid iti saan anasayaat ni Misty. Nang runa no nilay katipagpanggapan na apagaramidan iti dakas. Sa bagay mo't di Sana bale, saan tayo abaybayan nilay ka, Simang? Ha? Senyor, madamag kumanlaeng. Anya dayta? Apay akas talauna yan, ti panangisakit yu kan nilay ka. Ha? Apay nga uray ison ti rason no apay anapalalot ti pungtot ni senyora, kat isakit yu latan nilay ka. Sana nanas ka na damagam kanyak dayta, Simang. Ngamin, patsa ka madmadlaw mo maten no apay. Nasingad kan ka ni Albert. Kinapudno na. Mas ibilang nakapay nga ina ngam ni Caridad. Iso amamati ak nga mumunti makagapo. Mabitla nga, adawag ko. Panawan ka pa'y, Simang.
Punagtupay kat panyero. Sabali ngamin at talaga tinagparik na kanyak kat. Sabali ngamin tijar ni Misty. Nakasingsingpat. Iso ang madanagan na. Awan mat kiti tidagas ngay naramid na dito panyero. Di karita ti kunana kasarita na. Nga madimot nga mintirik na ti asawa kay suadi na nakasarita. Kastagayam. Apa nagsanay ka panyero? Kasla ngamin jackpot yan ani karidad ti ginagara na dita. Anya? Amkak nga mga ano nilay ka kumati ginagara na. Ngam di nala nakita. Ket saan la nakaaramid iti madi. Tasikati muna ang nakasarita na. Panyero. Kasta ti agparparik na kanyak, panyero. Panyero. Panagkuna kat santa basta kat nga ni Misty. Uray kas kasano. Di magkaliti poder mo ni Misty. Amado, Imposible mat nga wan apulos ti panurusurom anay mulay ti puso ken panunot na. Ken sana rumba nga ipadlaw mo ngay madayon tirik nam ken kuana. Tama nga no day tatagbalin na rason. Tapno kumaro amang tad iti parikot. ala. Ikagumak nga ramid ti kasta, panyero. Bareng no maurnos tumit laeng ti amin. O anya, kumusta ang tiriknam? Jaklat na makaid na. Nasken ang maipatungpal ko ti kayat ko ang mapasamak. Lapdam ti bagim Tano pa iluyos ka iti pudot ti ulom. Nakarkaron adi mo maaramid ti kayat mo. Ha? Mamati ka kanyak, Misty. Narigrigat no agdarasudos ka. Si kanto ti matudingan. Nakarkaron adi mo magunod dagiti kayat mo. Amok akasuron mo ti mabagbagaan, Misty. Kabisado kung ti ugalim. Ngam agyamanak. Taore kas kasano. Kit dumngag ka kanyak. Si kalaangan ti pagtaltal kakdan. Takinapudno na. Uray ti mismo nga amak. Awanan ti panagtalag ko ken kuana. Anya? Dayta ti agpayso. Agyamanak no kasta. Kit kas iti naikarikken ka. Jak to agbaliw. Kanayon nga addaak iti sibay mo. Kit aramidag ti amin akayat mo. Basta masiguradok adi mo pa kay sagmakan. Nakasaganak amang ipatungpal. Imay dito ni Misty. Ngam di mo imbagbag ka kanyak. Kasano asingayon ka, kat kunam ama ditirik nam. Isungarod ngayong baga ka ni Misty. Anya kamatan? Imbagam kumalata kanyak. Kasanon no napatag tigagara kanyak ni Misty. No napatag tigagara na kan ka, impilit na kumati makisarita kan ka. Anya? Ngam saan mat? Tapaman na naibagakan kwa na masakit ka, nagpakada na dagos. Oray pay, rumbang ko mga imbagam kanyak tiyo umay na. Iti kasta, rimwarak dito'y saledta. Ala, pasensya kan, kamalik day jay. Ha! Talaga akam malim. Agpakalain ka ngamin. Karidad. Talaga apag kay saan dak. Kasla awanin apulos ti karbangak diti balay. Kasla dakdakkel paikit din ti karbangan dayjay alay ka ababaunan. Ngam iti siyak nga amo na. Saan nga iti kasta, Karidad? Di ka nagrason. Taurayan niya ti ibagbakam. Talaga akas ta ti mapaspasamak. Sana ka mag-akas ka na kayo. Tapno jacket din masirok no anya ti mapaspasamak. Sanak amag. Tandaanam dayta. Nana, remor samot ni Albert. Wen nga rod. Ang amangan no agsublimot laang dayjay. At dala siguro napatag nga ramidan na. Nana, Di ka madanagan. Adamot ni senyor. Saan na taabaybay anday jay? saan na ka madanagan, Nana? Amuyo mo't siguro ang nakasagana iti anyaman na mapasama. Laika? Naikawak la siguro. Tadyak na siputan arimor ni Albert.
Alakit din. Ti trabaho tati asikaswenta. Abangan no addan tumanen makuna ni Senyora Caridad. Anya jay ko nam, Misty? Kasla kayat ko ti agbakasyon diti opisina. Tapno maasikasok ti kayat ko nga aramidan. No aramidam dayta. Nadnadlaw ton at talagang adda sa baling ar aramidam. Tandaanam. Agsipsipot ni Sir Fausto. Daytoy itan tirigat na. Diyak maipamaysa nga aramidan ti kayat ko. Gapot adda ti negosyo anaskan nga asikaswak. Biddot dayta kapanunutam, Misty. Anya ti kayat mo asawan? Maaramid mo latta ti amin na kayat mo. Tadakmit ang mga sikaso iti negosyo yo. Ngamkit di, saan ka nga agbakasyon? Tanong maamuan ni Sir Fausto ang nagbakasyon ka. Sigurado nga agatap dayjay. Wen nga agpaiso anya. Aramidem laang ti kayat mo. Tasyak ti makaam mo iti negosyo yo. Basta no agdamag kanyak ni Sir Fausto, no apay nga awan ka, may salaang ko mati irason ta. Aday na si kaso man napatagabanag, ama ipapan iti negosyo yo. Tapno saan ama bisto akal-kaluban ka. Sige, mayatak iti dayta. O manugo takdan. Kasta nga rod tirason ko tunggal agdamag ni Papa. Kasayaatan. Ken pangaasim. Laglagi pam akanayon tibilin ko. Di ka agpailoyos iti pungtot mo. Tapno saan ka nga agbiddot iti aramidam. Naimbag matag may saka ditoy. Buisit ka. Senyora, Amom ka di asikati poon amin dagitoy mapaspasamak ita iti pamilyak. Ha? Ha? Buisit ka, babae? Senyora, no anyaman tinaaramid ko, pakawanandak ko ma. Pakawanan taropam. Ipagat-pagat kan tupay tapno addagong gunam. Di ka man agpamarang ako namlan sikati kasing putan? Laika? Tamukon tiburik mo. Buisit ka. Amok matkat no anya ti agpaiso. Ginargarim jay anak ko. Senyora, Ngam saan ka ngagbaliki? Siyak ti agbalin na tubang. No ti ammom kat nagbalik kan. Saan paya? Ngamin si bibiyagak paya. Aging gangagang angasak. Jak lakit di itulok asikati pagtinagan ti anak ko. Asino ka kumamot ngay? Ha? Saan agaputan na kadalkan? Kat ko namon na maibagay ka iti anak ko? saan ko nga almanan da ita? Saan kan nga agrason? Taamangan, no dardarak iti tungpa, day tarupam! Anya ti mapasamak iti panagsarita da Doña Caridad ken Laika. Gagayem, di uliwayan adenggen, tituloy tinubela tayo anapaulwan. Sadag! Insurat para iti radyo ni Ferdinand Feria ken itimat direksyon Jun Ributazo. Musika ken computer recording technician Mark Molag. May sapay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasyon. Agyaman kami itin kay Panang Tarabay.